Madam, misie, bonswar. Bann tit sa zournal la: konba kont trafik ladrog, se enn priorite absoli pou gouvernman. Pou Zourne Internasional kont abi ek trafik ladrog, Premie Minis Pravind Jugnauth dir ki volonte politik pou demantel bann rezo ladrog li bien prezan e se enn konba ki bizin permanan. Gouvernman pou institie enn komision danket lor bann sirkonstans kot ti donn kontra transpor bann prodwi petrolie a Betamax. Komision la pou prezide par enn ziz, enn desizion Konsey de Minis. Volonte politik for ek angazman personel Premie Minis Pravind Jugnauth finn fer met Moris vinn lor semin sorti depi lalis griz Group Aksion Finansier, GAFI, dapre enn lartik depi Sovereign. Dan Moris, bann partener gouvernman afirme ki retre Moris depi lalis griz pou permet ogmant konfians dan ziridiksion morisienn kouma enn platform inkontournab bann servis finansie dan larezion. E deor dan Lostrali, lavil Sydney finn rekonfine pou 2 semenn apre enn ogmantasion bann ka Covid akoz varian Delta. Konba kont trafik ladrog, se enn priorite absoli pou gouvernman. Dan Beau Bassin zordi, Premie Minis inn dir ki volonte politik pou demantel bann rezo ladrog li bien prezan. Enn konba ki bizin permanan, selon Pravind Jugnauth. Li finn fer lapel pou plis koordinasion ant bann partener e pou enn angazman lasosiete sivil. Sef gouvernman ti fer lansman enn workshop dan Prison Training School pou ranforsman program prevansion dan kad Zourne Mondial Lalit kont Abi ek Trafik Ladrog. Kont randi, Migan Ponapanaiken. Dapre Nasion Zini, kantite konsomater ladrog atraver lemond finn ogmante par 30 poursan an 10 an. An 2018, zot ti anviron 269 milion, dou lapel a enn kolaborasion internasional depi l'ONU. Dan Moris, konba kont trafik ladrog finn intensifie sa bann dernie lane la, avek bann sezi rekor ek larestasion plizier dimoun. Dan Prison Training School zordi, Premie Minis finn reafirm so determinasion pou lit kont fleo ladrog dan pei. Zot tou kone lavolonte politik, antouka, li la. E mo donn tou mo sipor a tou bann institision ki pe koopere, ki pe kolabore pou nou amenn sa konba la. Zot kapav kont lor mwa pou travay avek determinasion, avek kouraz osi, kan tou dimoun realize ki bann mafia, kan sirtou ou anpes zot fer zot trafik pou zot kapav akimil larzan, biensir, zot ena enn dan kont lotorite. Pravind Jugnauth finn dir ki boukou rekomandasion Komision Danket lor Ladrog finn fini met an pratik, bann mwayin adisionel akorde a lapolis ek bann linite angaze dan lalit temwagn determinasion pou demantle bann rezo trafikan. Kan nou pe gagn tou sa larmada, tou sa resours la, biensir, nou bizin kapav pe donn ankor plis rezilta. Se poukwa, kan mo get se dernie tan, nou nek ena pou get bann sif, nou pou trouve. Mo reiter tou mo soutien a l'ADSU, tou bann personel. Dayer, nou trouve ki manier, e mo touzour dir sa, se pa enn travay fasil. Ena bann dimoun ki met zot lavi an danze. Tou dimoun, tou ofisie bizin asim zot responsabilite kouma bizin. Me li malere ki ena kelkezin ki zot les zot tante e ou trouv dan sertin ka, finalman, zot vinn konplis avek lamafia. Evidaman, nou pa tolere, pa pou ena okenn konpromi e nou pou azir kont sa bann ofisie ki non selman zot pa fer zot travay, zot vinn asosie avek kriminel, me biensir zot gat limaz mem de sa linite la. A lokazion sa Lazourne Mondial Lalit kont Labi ek Trafik Ilisit Ladrog la, prevansion res enn priorite bann lotorite. Premie Minis finn soulign nesesite travay an rezo pou enn meyer rezilta. Nou bizin gete ki manier nou kontigne konsolid partaz linformasion. E ki manier sirtou nou bizin plis kapav amenn kolaborasion ant sosiete sivil, lotorite, bann organizasion, tou bann partner, zot konpran linportans de travay an rezo, travay an kominote, travay an koordinasion pou nou kapav gagn enn meyer rezilta. E biensir, mo remersie zot pou tou zot langazman sivik e nou bizin kontigne. Sa konba la, li enn konba permanan. Avek nouvo plan daksion nasional ki finn elabore, sef gouvernman swet enn konsansis lor bann aksion ki bizin pran pou lit kont sa fleo la. Enn plan daksion nasional pou ranforsi program prevansion finn prezante zordi dan sa workshop la. Se National Drug Secretariat avek kolaborasion bann ONG ki finn travay lor la. Minister Lasante so kote pe dir ki finn ouver enn sant tretman ek reabilitasion pou bann izaze ladrog depi sa mwa la dan lopital Brown Sequard. Bann responsab plizier lorganizasion non-gouvernmantal angaze dan lalit kont ladrog finn partisip a sa latelie travay dan Beau Bassin la, ek ki dot ki enn ansien ki finn konn lanfer ladrog pou temwagne. Sa fe exakteman 35 an dabstinans. Mo'nn arete le 26 zin 1986 e mo anvi touzour, avek sa lexperyans ki mo ena la, mo anvi ed bann dimoun dan sa sitiasion ki zot ete la. A lord di zour bann diskision, plan daksion nasional elabore par National Drug Secretariat, dokiman la baze lor bann obzektif plan direkter 2019-2023. Enn action plan ki le National Drug Secretariat inn elabore an kolaborasion avek tou so bann partner e osi bann sosiete sivil pou nou get enn kou enn lapros kominoter, kouma pou ranforsi bann program de prevansion kont itilizasion e labi de drog. Dan so diskour, minis Lasante finn evok diferan mezir ki finn met an plas par bann lotorite pou lit kont ladrog, enn sant tretman ek reabilitasion pou bann izaze ladrog osi operasionel dan lopital Brown Sequard. Sa lasal la, li pou permet zot pou reste ek anmemtan pas par enn faz de dezintoxikasion ek osi enn faz de reabilitasion. Koumsa, nou, nou kontigne progrese an ofran bann servis a tou bann dimoun ki anvi sorti dan le fleo de ladrog. Konsernan program sibstitision a metadonn, 5800 dimoun pe benefisie. Prosennman, pou ena bann kamera ki pou instale dan bann karavann. Ena 46 sit distribision atraver lil. Ladrog pa swazir so bann viktim, me avek boukou volonte ek soutien, kapav sorti depi ladan. Cindy Doyal, enn ansienn toksikomann, finn trouv lafors ki bizin pou refer sirfas. Li ena sis zanfan ki skolarize, li finn desid pou pran tretman metadonn depi 10 an. Li finn fer so febles pou ladrog vinn enn lafors. Zordi, li per edikatris pou Minister Lasante. Valérie Callier e so lekip finn zwenn li. Pou mwa, mo ti panse mo ase malinn, me manti. Mo pa ti ase malinn ditou. Mo ena tante, se sa ki'nn al pous mwa delavan pou al kone, me ki ena ladan. Ena dimoun, kan zot ti'nn kone, ki ti deza ladan, letan zot pe dir mwa koumsa, "E Cindy, kifer to ena tou sa? Se pa enn zafer pa fasil pou sorti ladan." Mo dir, "Ki li pe dir sa? Mwa, mo kone mo pou kapav sorti, me se fo." Cindy Hurdoyal ti ena apenn 20 an kan li finn sed a latantasion. Pandan bann long lane, leroinn ti so priorite, ek pandan sa bann moman la, li pa ti trouv ni larm so paran, ni ti pe tann lavwa so bann zanfan. Mo gran tifi, letan li ne, mo rapel lopital, dokter ti dir mwa enn zafer, dir mwa, "Madam, e ou zanfan, mo'nn swagn li, mo pe donn enn zanfan bonn sante. Si ou santi ou enn mama responsab, be ou rann mwa enn servis, e mo panse ou ladrog, ou kapav gagn li, me mo panse enn bwat dile osi ou kapav gagn li." Dan sa ler la, ou kone, mwa, pa ti fasil pou, kouma dir, mo kapav zer sa dan mo latet, be kouma mo pou fer la, se la kot soutien mo paran inn rant an ze, kot mo mama ti avek mwa, mo mama inn konpran sa. Avek soutien konstan so fami e avek so prop volonte pou remet li debout, Cindy finn integre program metadonn ki gouvernman finn met an plas, enn desizion ki li konsider kouma enn tretman. Mo'nn esey plizier lezot tretman, e bann lezot kir de dezintoxikasion, kot sa pa'nn marse pou mwa. Zordi, li finn vinn enn de bann portparol bann toksikomann opre bann lorganizasion non-gouvernmantal, lotorite lokal ek internasional. Me li finn sirtou retrouv so plas kouma enn mama opre so bann sis zanfan. Kan mo'nn repran mo lavi an me, mo'nn vwayaze, mo'nn al asiste bann konferans, tousala, mo'nn kapav debout lor mo lipie, asim mo rol mama plennman. Mo bann zanfan, Seki zot ti deza dir mwa, zot pa bizin zis mo kas, zot bizin mo prezans, mo prezans ki zot bizin. A so bann zanfan, a ki li finn touzour dir laverite, e par extansion a bann zenn pei, li ena sa pou dir. Ou pou gagn plezir pou enn zour, apre ou pou soufer tou bann lane ki ena. Met bien dan zot latet, si li ti bon, mwa, mo ti pou donn zot. Me pou zot tou, mo pa donn zot, savedir li pa bon, me pa les enn lot dimoun vinn kouyonn zot, vinn donn zot. Gouvernman pou institie enn komision danket lor bann sirkonstans kot ti donn kontra transpor bann prodwi petrolie a Betamax. Komision la pou prezide par enn ziz. Konsey de minis finn donn so lakor yer. Bizin kone ki State Trading Corporation ti deza onor so bann obligasion finansier anver Betamax. Bann domaz apre zizman Privy Council finn verse le 22 zin dernie dan dele preskri. Claudette Gadevadou. Komision danket prezide par enn ziz pou bizin dabor anket lor sirkonstans dan lekel kontra transpor bann prodwi petrolie ti atribie a Betamax an 2009. Dan so repons a enn PNQ le 17 zin dernie, minis Komers, Soodesh Callichurn, ti dir ki alepok, sa kontra la ti taye sur mesure pou Betamax, afin ki sa sosiete la kapav profit d'enn peyman hors du commun an ka reziliasion kontra. The contract guaranteed Betamax an annual rent of 17.6 million USD for 100% of Kontra la ti pe garanti a Betamax enn som aniel 17,6 milion dolar amerikin pou 100% kapasite fret so navir, mem si navir la pa ti a plenn sarz lor enn peryod ininteronpi 15 an. Azoute ar sa, ti ena kou karbiran, drwa dan lepor ek lezot fre, indepandaman sit pri mondial karbiran, mem si ti ena mwins traze ant Mangalore ek Moris. Betamax ti ena osi garanti enn ogmantasion 1,5% apartir siziem lane ek 2% apartir 10iem lane. Sa sinifie ki li ti pou proteze depi bann fliktiasion alabes to fret. Mo bizin rapel osi a Lasanm ki kontra afretman ti bien favorab a Betamax ek o detriman STC. Li kler ki kontra la ti fer sirmezir pou Betamax ek ki an ka reziliasion antisipe kontra la, li ti garanti enn peyman or norm ziska lafin so kontra pandan enn peryod 15 an. Zisteman, komision danket pou bizin osi examinn bann sirkonstans ki finn kondwir a reziliasion sa kontra la an zanvie 2015. Enn desizion ki minis Soodesh Callichurn o parlman ti dir finn pran dan lintere nasional, pwiske sa kontra la ti o detriman STC. Enn fwa ki ziz ek so bann aseser nome, atribision komision danket pou defini. Touzour lor dosie Betamax, gouvernman finn deza onor so bann obligasion finansie a lakonpagni, kouma finn prekonize dan zizman 14 zin dernie Privy Council. Bann domaz totalizan 5,7 miliar roupi finn verse par virman banker le 22 zin dernie dan letan voulu. Enn volonte politik for ek langazman personel Premie Minis Pravind Jugnauth finn permet Moris vinn lor semin sorti depi lalis griz group Aksion Finansier GAFI. Se seki enn lartik depi Sovereign, ki spesialize dan bann servis finansie, pe dir. Dan Moris, bann partener gouvernman zot rekonet efikasite ek rapidite ki finn fer bann reform pou respekte bann angazman ki finn pran avek GAFI. Mauritius Bankers Association, parey kouma Global Finance Mauritius ek Financial Services Commission, finn afirme ki retre Moris depi lalis griz pou permet ogmant konfians dan ziridiksion morisienn kouma enn platform inkontournab bann servis finansie dan larezion. Le point avek reportaz Rupeshna Arjuna, Ntusha Jia e Kavin Tapesar. Moris an bonn vwa pou sorti depi lalis griz group d'aksion finansier GAFI, se seki prezidan sa instans la, Marcus Pleyer, finn dir an konferans de pres se vandredi. GAFI finn anons lateni prosenn enn inspeksion a Moris. Il s'agit de letap final, prosesis o kour dikel bann aseser pou vinn Moris pou valid lasevman plan daksion ki finn elabore par laparti morisienn avan ki desizion final pran lemwa doktob 2021. Enn devlopman de tay dapre bann revi spesialize dan servis finansie, Sovereign pe koz d'enn angazman politik de o nivo de lapar gouvernman morisien e pe souligne ki enn high-powered committee prezide par Premie Minis Pravind Jugnauth finn leleman deklanser pou fasilit lamiz an aplikasion bann rekomandasion GAFI. Nou finn montre sa volonte politik pou sirtou protez nou sant finansie e nou pei. E zordi, sa lanons de Financial Action Task Force la, mo bizin dir li enn gran pa an avan dan sa demars ki nou finn antreprann, donk pou tir nou lor lalis griz. Lasorti de lalis griz GAFI kapav blansir ziridiksion morisienn opre Linion Eropeenn ek Grann Bretagn. Sinerzi ant bann institision gouvernmantal e bann operater prive dan sekter finansie finn permet ariv a se stad, dapre CEO Mauritius Finance. Ça va rassurer les investisseurs et aussi en même temps les clients pour utiliser Maurice comme plateforme et démontrer aussi à la fois avec quelle vitesse, rapidité que Maurice inn implémente tou sa bann action plan, non? E osi li adapte li avek bann nouvel norm a venir. O nivo Economic Development Board, pe soulign lafort inplikasion politik de lapar gouvernman pou sorti de lalis griz e d'enn konfians renouvle de lapar de bann investiser etranze. Sa donn konfians a bann investiser ki servi Moris, parmi bann gran group internasional, bann fon souvrin, bann development finance institutions, entre autres. E lafors de sa konfians aux investisseurs la, se sirtou par rapor a la vites a lakel le gouvernman, minister e bann institision konserne finn azir pou ki nou sorti dan sa lalis la. Mauritius Bankers Association pe prevwar bann operasion pli souteni avek enn mark de konfians pli inportan dan sekter banker morisien. Se enn tre bon nouvel e li signale ki nou espere ki lasorti de lalis, li pa pou dan tro lontan. E nou ti anvi vreman salie le travay de zotorite ki finn vreman travay nwit e zour pou ki nou ariv a sa stad la. E nou ti anvi salie donk Labank de Moris, le minister e tou bann fonksioner ki'nn travay bien diskretman dan lonb, me ki'nn fer ki nou'nn ariv la. E nou, o nivo de lasosiasion, nou ti anvi renouvel nou langazman a travaye o kote de zotorite, de Labank Santral, pou ki nou asire ki nou sorti de sa lalis la. Pou fasilit le mouvman darzan dan le sistem banker internasional. Apar sa, li pou osi fasilit linvestisman de bann labank de devlopman internasional, bann fon dinvestisman ver Moris e osi ogmant bann investisman etranze dan lil Moris. Bizin salie set bel kolaborasion ant le sekter prive e piblik e osi avek les autorités régulatrices. Nou institision regilatris de bann servis finansie pe dekrir sa letap la kouma enn argiman de tay pou asire ki nou bann servis pe fonksionn dapre bann norm sertifie. Li reprezant dabor enn rekonesans ki nou ziridiksion e donk bann institision ki siport sa ziridiksion la, zot ena bann striktir an plas pou kapav fer tou bann kontrol pou konbat blansiman de kapito de fason kontini. Sa pou egalman permet bann investiser rekonet nou ziridiksion kom enn ziridiksion sir, kot zot pou kapav kontigne fer nou konfians. Li enn signal for ki nou bann regleman, donk, pe marse de fason koerant. Alor ki gouvernman pe miz lor enn repriz ekonomik an sa period de pandemi la, sorti de lalis griz di GAFI pou donn enn konfians akri dan ziridiksion morisienn dan so rol plak tournan bann servis finansie dan larezion. E dan enn kominike zordi, Labank Moris dir se enn letap inportan ki finn pase gras a langazman politik for o nivo nasional. BOM pe dir ena enn koordinasion ek kolaborasion efikas ant bann diferan partener ek bann otorite. Prosin vizit bann exper, li enn letap determinan pou ki Moris sorti dan lalis griz GAFI. Labank Santral dir se enn devlopman pozitif pou ziridiksion morisienn dan so konba kont blansiman larzan ek finansman terorism. Bann laboratwar Minister Lasante finn fer 1470 tes PCR ziska 18 er zordi. Finn gagn trwa ka pozitif, de an karantenn ek enn swit a exersis contact tracing. Enn pasiant inn desede dan enn sant de tretman. Koz prinsipal so dese atribie a enn lot patolozi ki pa lie avek Covid. E gramatin, ti ena enn ka pozitif. 1206 dimoun finn gagn Covid depi le 5 mars dernie e 845 ki finn geri finn rant kot zot. Pei ena a se zour 343 ka aktif, parmi 30 dan lopital ENT. Bann nouvel deor, avek progresion varian Delta, bann otorite ostralienn finn dekret enn rekonfinnman total lavil Sydney pou de semenn. Sydney, kot ena enn popilasion plis ki 5 milion dimoun, bann ka pozitif finn ogmante laba e sa semenn la, plis ki 80 dimoun finn teste pozitif, zot lie avek enn sofer ki ti pe amenn bann lekipaz bann konpagni aerienn depi laeropor Sydney ziska bann lotel karantenn. Les nou get aster la bann nouvel letan dan Moris. Sitiasion zeneral, ena enn kouran der modere ek pertirbe lor nou rezion. Previzion, lesiel pou res niaze zordi tanto ek demin gramatin avek lapli ki pou plis frekan dan lest ek lor plato santral. Pou ena brouyar dan sertin rezion lor bann oter. Tanperatir minimal pou varie ant 15 ek 17 degre lor plato santral e ant 18 ek 20 degre lor lakot. Lapli pou diminie pandan lazourne demin ek letan pou ameliore dan lapremidi. Tanperatir maksimal pou varie ant 20 ek 23 degre lor plato santral e ant 25 ek 27 degre lor litoral. Divan pou soufle depi lest a 20 kilomet er e lamer pou move andeor resif avek laoul depi sidwes de 2 met 50 oter e pou ena ameliorasion demin. Bann sorti an otmer dekonseye, lamare pou ot demin a 2 er 6 ek 15 er 38, li pou ba zordi a 20 er 41 e demin a 9 er 13, demin soley pou leve a 6 er 45 e li pou al kouse a 17 er 40. E vwala, nou zournal fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann chaîne MBC.